Shalom, horas madihamu salhutna. Hamu kadonga saha porsyaun di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Adorak so tatangi ho barita nauli nagabe bohal di partodiota. Tapasada marohata martanya kita. Damini debata na sumurung sian salhutna roha. Imana mangaramoti hati-hati do pikiranmu nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amak kadongan sa porsyaon barita nauli di bagasan minggu tanggal 2 Mei tahun 2021. Ima guarni minggu kantate ima nanienek siap pesalmen bidu 150 mamuhai san ayat na parjolo saha rodi ayat na ponopon. Pesalmen 150 ayat sada saha rodi ayat onom. Songonon mahatai do disilau supaya uti utamu ma di bagasan rohamu naganut. Haleluya. Puji hamu ma debata di bagasan habation nai. Puji hamu ma ibana di bagasan ibana di ajak kajang ni hagogoon nai. Puji hamu ma ibana ala ni hagogoon na akan nasumurungi. Puji hamu ma ibana hobar tu hinagugo ni hati bulon na. Puji hamu ibana mardonga suara ni sarune. Puji hamu ibana mardongan arbab doho sordam. Puji hamu ibana mardonga tali sajak dohot panortoron na marliat. Puji hamu ibana mardongan hasapi dohot tulila. Puji hamu ibana mardongan ogung panggora. Puji hamu ibana mardongan ogung panonggahi. Sudena marhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya, itu sahakna. Hamu kadongan bertandauli di bagasan obason. Ima di minggu kantate minggu nomor 8 endehon hamuma esada endenet baru tu Jehovah. Hamu kadongan nahin holongan sada pamilang-milang yodon turpukon itongatongan ni hadirion ni parkesalmen. Ima dan maringoto taringot tu na mamuji Jehovah. Taringot tu pamujiot tu debata. Jala sa sitong nakadongan na hinaholongan. Yang go ditonga-tonga ni padaling uluta, ang go napatut si pujian holan debata sabing do. Mamuji debata da holan ala ni sian nasa. Marlapatan nakadongan na hinaholongan. Mamuji debata da holan sian hata sabing. Ala inian takas tarida sian nasa roha. Laho makaholong ipabahinan. Mamuji debata ima laho mamuji saluhukna. Pabahenan ni debata naung ni lehon na basa-basa doa asin ni rohana tu bagasang ngulu ni saluhukna porsiai. Pesalme 150 ima jauh-jauh mamuji Tuhan ni. Disungkuli par pesalme nodo tu saluhut akka jolma tu saluhut akka na porsea. Terlumubi mai tonga-tonga ni hadirion ni bangsa Israel. Lahu mamuji Tuhani diinganan nak kahabadion ni. Boido padohan habadion ni martudu-tudu tu bagasa joro ni Jehovah. Tonga-tonga ni Jerusalem. Manang boido martudu-tudu tu surgo asonangani. Pesal menop paingoton yang ngoluon pasatokinan do. Alai anggo pamuyut tu dibata ikon hot doi rodi saling-giling na di bagasa suara pakatayon ulaon nang sudi aka pangumiton ni ngulu naik pakeon ni saluhut aka na porsiai hadirion na ngulu na laho mamuji-muji ima asil wat tolong roha ni dibata naung nilehon na tutonga-tonga ni ngulu ni na porsiai ilehot Tuhan hidong ngulu na asa marhitei rowa kapamujion ni akajol mapardosai zandok tanoon ima parbue ni panadawion tu debata nang mangalehong nguluna jala debata mangaraduk mangaramoti dohok bangurupi hita di bagasan ngulut tao atong kadongan na hinaholongan isarani hita kana porsea Molo didok songon dia mahira-hira laho dalan na mamuji de bata.
songon dia mahira-hira carat talah mamuji di bata. Amo kadongan na hinaholongan mamuji di bata dada hola marhite sian suara alai do kepakeota marhite yakka uning-uningan rap dohot kita mangedehon habel gaun ni di bata. Dia maka guarni uning-uningan ita he. I maka sarune arbab sordap dohot tali sajak ogung panggora ogung panonggahi. Di mana somal dipakai akan mangedehon hasangapon di bata. Tapuji ibana ala ni babahinan sabing. Naung manarihon ngolutta, naung mangaramoti ngolutta, naung patupahon ak kahibaruan di tonga-tonga ni ngolutta. Lumobi ma dinamangurupi hita, nalaw manaon ak kaparsorion ni panguloni. Takas ni pangaramotion, itakas ni parmudu-mudu yon. Lumobi ma paso-paso ni debata. Nadinida ni parpesal minyak kadongan na hinaholongan nido. Ubahen naro suara ni parpesal meni asa saluhuna namar hosa mamuji-muji de bata alat sitong do pakka holongion ni di bata nasatia makka holongi salujul ma alat kas do haburjun ni de bata nalaha mangaramoti marmudu-mudu saluhuna perngoluon ni nasa na mangasahon ni mana perngoluon ni nasa na makaposi ibana di bagas muluna. Amak kadongan na hinaholongan molo ta pamanat yakka tonga-tonga ni nguluta ragam ni pangurupyon ni dibata tutu sahali isido hita marpakilalahon fuaso habadiaon hamuliaon ni dibata natoktong mangaramoti hita. Awak kadongan marhidi turpuk marita nauli di bagasan nombason ima nalaho manungguli rohatta nalaho mamilang-milangi pabahinan ni di bata jahuba isa lehut pandongan yon na marmudu-mudu hita di patongot tu hita kajapran alomaki lumobi sianita he di lehon do tu hita marhiti hamonangan na maradupon hamatean makirim kita di haheyo ni sugut jala ini na bangocar kita laho mangedehon laho mamuji-muji hasangapon ni timata dibanya kadongan tung ta bilang-bilangi jala dung dirimang-rimangi parpesal meni di bagasan haga leonna di bagasan kahurangan na tung maca takas do pangurupyon di bata di ngoluna ala lima di dok puji hamuma ibana alani hagogoon na akan nasumurungi uji hamu ibana hobartu hinagugo jalat hobartu hinagudang ni hati pulon na di hati dako perpesal menon dua kadongan na hinaholongan dina pinatupa ni debata tadda halongangan di portiyon laho papatarhon waso dohot hagogoon na di patupa debata do tadda halongangan nalaho mangurupi na sana porsia hugut laho papatarhon hagogoon na tu saluhut akan na makaposi saluhut akan na porsea asa unang ganggu na sida na makaposi de bata lu jarujul metutu nalaho mangalui nahon jala na manoktong dingoluna lu jarujul may laho mangalului aka narikoti jala mura-mura rujul may meoleol di haporsiao ala so ditadda na sida jahoba ala suritan dana sida holong rohe di batana hot atoktong naso olo muba-uba nalah mangurupi mamasuk-masuk jalmai itirpuko ditadidak ko na perpesal men dua kadongan na hinaholongan hola de bata sabing do na hot atoktong rodi sering-deling na hola asi do tolong rohe di bata sabing do natuk satia nalah makaholongi jalmai na tapi sa sitong nadak patuk bi jalmai siha holongan alai tung macebel gasi tuturo holong iroha di pata omba holong na tutu holong na tikos holong naso takpaturo sa kadongan na hinaholongan tu salut holong na nung itanaon nakarong tulusan holong iroha ni di mata ala ni kiturusan ni Tuhan nila makaholong ijolmay
amo kadongan na hinaholongan maragam do rumang ni parngoluon na tabulus maka parngoluon si pata wilas rohatta si pata boy lumur rohatta si pata tonggi tadai si pata pahit tadai si pata maol tadalani si pata tumat say susah dalang tadalani kadongan na hinaholongan boy do parngoluon na pahiti na susay na mauli mabahin hita mabiyar mambahin hita kolsokan mambahin hita tahutan roha biyar ni rohai batuduon ima hagaleon ni hita jolmai hinorhon ni dosa habiarani ima makorhon ni haramunon ni hita jolma alani biar ta mangadupi paru kilo ni do songon na mamaksa hita tu dibata jo do saya naing kita mengatur Tuhan asa tibahe mahobar tu hagyuk ta manang tapaksa Tuhan asa hatok mangurupi kita tapi kadongan na hinaholongan paru kilo nido nabuy mambayin kita lamtang asusahan nido nabuy mambayin kita lamatoras ilo kadongan na hinaholongan ujian manang na sada anay si pahusor-husoron niya kasalhu ng kanaporsiya nanay si bilang-bilangon niya kanaporsiyay di bagasan nguluna ya hita ise matutu layang go di bata tukdo wasona tukdo holong na laho makahulong hita di bagasan hasatiaw dan adong pola ikon adong syarat-syarat alay holan atu lusot tado kahulong di debata ido na pinangido di man ido na diigil ni debata atu lusot tay nalaha makapo si makahulong ibana di bagasan mabuta hamak kadongan minggut ta sa ronima na digori na nakaningan minggu kantate na marlapatan ende humma di Jehovah sada endine baru da holan alani na baru disuratkan manang diubah boy do sudi edine baru molo dia dehon sierroha do todi na baru jala boy do ende na baru dang ibaru begion molo so sierroha jala molo so ibaru mangende hosa ende na baru na didok na disona kadongan na hinaulongan ima ede na batuduhon hay baruon di ngulu ni di nguruta dia dopan ni dibata jala topik ni mingguta sadarion sudi na marhosa mamuji Tuhan manjauh hita jala mangarahon dongan asa toktong tubuh puji pamujion sian ngulu na tu debata toho matok kadongat tak kadongan hinaulongan asa unang dupa na sida mamuji do pasangapon debata tapasangap madibata marte hite akan naung tajal jala tahalas so masa luhuk na pambakinan di debata ay dia matutu nanihirim ni debata upa ni sa luhuk na pangaramot yun na holan haburjuo ni do tutu hola pangulo yun ni do pakilala yun ni bahwa kita mandok tung macay ulido tung macay ragat do tutu Tuhan pamasu-masuam pangaramot yun di bagasunggur namin ido kadongan na hinaholongan nga biya boy mangocar kita asa tok-tok kita di bagasan hay baru namar lamatan dipakilala yotta dipakilala atta ibaru di rohatta ibaru dipakkaulong yotta tutup ibaru terus toktong di bagasan hay baru kita molope ragamnya ketentang persoalan di bagasan mulut ta'alay ya kadongan na hinaholongan seperti songon na idok na sa luhut pamasuk pangaramotun di bata totong doi di bagasan hay baruon hinorhon ni ido kadongan na hinaholongan hitape ikon di bagasan hay baruon di bagasan hay baruon laho magendeho mamuji muji pasangapong warna di bata laho pasangapong warna di bata di bagasan ketulusan hay baruon asa disima marupa hinaloja pangaramotion ni di bata di basa buta amin matang yang mahita mauliate ma Tuhan nung kami hatam di bagasan ng pasok bakai may marurat marparbuhe jala totong di bagasan pangaramotion
mangolu hami jala madalani ari-ari minggu nami. Upuji hupasang kami makuar mo Tuhan. Mangasahon ko rin mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan namin. Amen.